Lero pa Nyasa VoiceBox tafuna tibweretsereni mawu a Machinga Boys. A Machinga Boys akufuna kuwauza anthu onse amene akumanena kuti a Chakwera si president oyipa, koma oyipa akhale akuluakulu a boma komanso nduna za boma zimene zazungulira kuwathandiza ntchito yoyendetsa dziko lino. Iwo a Machinga Boys akunena kuti ayi, sizingatheke kuti nduna idzipanga zinthu zopoyira a president osadziwa. Chikhala kuti a president samadziwa, ndiye kuti nduna zimenezizi zimene kuti pofika pano zachotsedwa ntchito, chifukwa kuti chinthu m'boma sichingachitike a president osadziwa. Mwini filimu m'bomamu zinthu zikamachitika, zikamalondola komanso zikamapochoka ndi a president. Kumenekotu ndi kulankhula kwa a Machinga Boys pano pa Nyasa VoiceBox. Amalawi anzanga, kuchokera ku Machinga, mwana wa mayi Achitenshi, mwachidule Machinga Boys, ndikufunanso kusasulaso apapa. Ndifuna ndisasule chifukwa kuli anthu ena ake amene timaona kuti akamafuna kuyankhula samafuna kuyankhula zoonazo, ndi amafuna kumadusa mbalimo, kudusa mbalimo, koma penipenipo akupaziwa, koma kuti afike pamenepo kuti ayankhulepo zimavuta. Ndiye sindimadziwa kuti kakumakhala kuopa, kamantha, kakumakhala kuti akumayankhula koma mbali ina yake akumalandira ndalama zimene zozo zawo. Ndimafuna ndingofuna kungoyankhulapo pa nkhani yokhuza ya president. Kuli anthu ena akulubwalubwa mmene mu ma social media umo nkumayankhula zonena kuti ya president, mukanachosa nduna zanu. Atu anthu otu akuti amayikonda MCP yo. Kodi tufuna tikuwuzeni, nthawi zambiri timayankhula, komanso ndikufuna kubwereza kunena kuti munthu wanzeru, wanzeru akulowa mu shop ukagula thumba la ufa, koma pa thumba la ufapo palembedwapo kunena kuti mwina the following week likhala kupanga expire, kapena nene kuti tsiku limene akugula thumba la ufalo kummawa kwakeko likhala likupanga expire. Munthu ukutenga ndalama yake nkumagula, kunena kuti ufa umenewo ndifuna kuti ndikadye mwezi, ndikadye mwezi, koma pa ufapa palembedwa the following day kukhala expire thumba la ufalo, ukhala ti ufawo ukupanga expire. Tingoyerekeza kuti kandi ndiwo zimene munthu walowa mu shop, ndiye ukagula chipaketi cha nkhuku, koma chipaketi cha nkhukucho nchonena kuti wangotsala masiku 3 kuti chipaketi cha ndiwocho chipange expire. Munthu nkumachigula chimenecho, nkumachisenza kupita chacho kunyumba, akuti nkhuku imene ndifuna ndikadyeko 2 weeks, koma nkhuku iyi ndionena kuti kwangotsala masiku 3 okha kuti ipange expire. Iwe mutu wako munthu ukugwira mutu, mutu mwako munthu ukugwira? Inu nonsenu amene mumapanga support Chakwera nkumanena kuti a ineyo aChakwera inuyo mulibe vuto, vuto nduna zanu, utani, inu ndi anthu opepera kwambiri ndipo ndinu azisiru anonse amene mumayankhula zimene zozo, amene mumayesera kuti muzimulangiza Chakwera kuti apange zimene mukufuna inuzo. Chakwera panopa nkumamulangiza kuti iya, popeza kuti iyayi masiku atha, koma iyayi, koma masiku adakalipobe, mupange reshuffle kaya mupange chani, zina zilizonse zimene mukumayankhulazo, you are very stupid. Ndinu anthu opusa kwambiri. Ndi pamene pamaonekera kuti ndinu anthu opusa, makamaka inu anthu amene mumasapota MCP. Inu anthu amene mwakwera MCP, ndinu anthu opusa kwambiri and simumaziwa chimene mukuchita. Inu simumachidziwa chimene muli. Mwamva, sukulu ana amakalowa 7:30, 8 o'clock. Inu muzikambisa kusambisa mwana 9 o'clock, kusambisa kuti mwana azipita ku sukulu. Bwanji osangonena kuti mwana wajomba? Mwanayo wajomba. Mukhoza kumadabwa kunena kuti kodi mkulu amene afuna kuti azisankhula chani? Aa, zimene ndifuna ndikuuza ndizonena kuti ndinu azisiru ndipo mulibe nzeru. Achakwerawo mpaka inu nonse amene muli pamene pokusapota MCP, ndinu azisiru chifukwa simuuza chimene mukuchita. Ndifuna ndikuuze ndisi nduna zanu zimene mumazitchula izizi, nduna 4, ka ine ndipatikize ndizikepo 5 kapena ndiyike 6, chifukwa zonse ndi mbuzi. Asamukawale ka asimplex chithyola, Achimwendo Banda, kaya ndi ndani, kamukuti enawo kamukuti ahara ulendo achina ucheni awo, achina Kunkuyu, ndi mbuzi zokhazokha zimene zizi. Sizikuti anthu amene anasanga kuti une kuti akhoza kuwathandiza Achakwera, koma kuti awaononge Achakwera. Koma Achakwera wali pamene popo chifukwa chakuti ndi mbuli ya ndale, samazwa chine chilichonse. Ndi chifukwa chake anthu amene amasekerera. Ndipo ndifuna ndikuwuzeni lero, ngati anthu amene wasamapanga reshuffle, mukhoza kudabwa kuti chiyambire chema reshuffle amabwera, koma anthu amene amasiya pamene papa. Ino asawa asamukawale achita chiyani ku Malawi? Chimanga icho chamasula, fetereza kulibeko. Inuyo mumawapanga point a Sam Kawale kuti ndiye wosokoneza. Ndifuna ndikuwuzeni lero, Achakwera ndi amene amatuma a Sam Kawale kuti asokoneze ndalama zakumene ku Minister of Agriculture. Ngati simumaziziwa, ndiye amakagawana kusaliko. Ndiye chimene chijamangochiyimika chi Sam Kawale chijamachiyimika ngati chidole pamene pachoti anthu azichiyang'ana chimene chocho, koma mwini game ndi Achakwera. Mumaonana a Ibrahim Matola, a Ibrahim Matola pamene paja, chimene chichati chikhungwa, chikhungwa china chake chimene nangochichosa mumtengo umo nkubwera kuchiyimika apa, anthu nkumachiona ngati chimtengo chimbuzi chimene chichachocho. Ngati mukuchiona zinthu zikusokonekera kumene kuchako, ndalama imene akusokoneza kumene kuchako, Ibrahim Matola amamutuma ndi Chakwera. Ndiye anatenga Ibrahim Matola ndikumuyika pamene pajapo ngati chikwangwali kuti ife anthu tizichiyang'ana chimene chichacho. Achakwera, ngati mumaona kunena kuti inuyo amene mumaanena ka Simplex Chithyola, ndalama yeyi kumangotsika, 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 otsitsa ndalama ja amene amasayinira si a Simplex Chithyola. Alibe mphamvu ine yonse, gulugunyina ngati amene uchayo, mbuzi ngati imene chayo, ilibe china chilichonse ndipo singapange chiganizo mwecho yokha. Chiganizo chimachokera kwa Achakwerawo. Ma game awawa, ma game awawa, wauza a minister, anduna za umoyo, nduna za maphunziro, kunena kuti azabwera azilemba zonse zija zimene amalemba zija kuti muziyapanga point ma minister aja. Bodza, si ma minister awo. Vuto lili ndi Achakwera. Ndalama zija kumene kuja kwa anango anamiza anthu kuti tapereka ndalama, kapena kungowauza iwo aja kunena kuti mukakhale ngati mukuyamba foundation, kungowapasa ndalama ya foundation yokha, koma ndalama yonse yambiri Achakwera anayitenga nkwayimika pene pajapo anthu amene aja ngati zizude, kunena kuti anthu tiziyang'ana zimene zizude zimene zijazo. Koma game yeniyeni ili ndi Achakwera. Akuiziwa Achakweracho, akubwera pene pajapo kufuna kuti awapake matope. Ndiye inuyo amene mumalimbana kunena kuti Achakwera azichose nduna izizi, nduna zimene zijaza anakhwimira Achakwera, nduna zimene zija ndi zimene amazigwiritsa ntchito pofuna kuba ndalama zimene zonse, kuti muzikhala mukuchedwa inu yako MCP kumene kuti mpange reshuffle, reshuffle lachani? Reshuffle lachani? Tazisiyeni izi, zaunuke kale, zaola kale, zaola kale. Palibe amene angaole munthu, palibe amene angatenge izi kukagwiritsa ntchito chifukwa zinthu zoola. Munthu amene angatenge izi nkumayika mnyumba mwake une kuti ndifuna tikagwiritse ntchito, chimunthuyo chimbuli, chimunthuyo chosaphunzira, chimunthuyo ndi chikape chachabechabe, ndi chimunthuyo ndi chizude chachabechabe, palibe chimene akuchiziwa. Inu Achakwera, mmene apangira wasting ziko ilili, kumene alipangira waste ziko ilili, munthu wopuma wokhala ndi nzeru mu ubongo mwakemo mokwanira bwinobwino, china chilichonse chilimo, nkumanena kuti ine ndili pano ndizikavotera Achakwera. Simuone nduna zimene zijazo akamalusa Achakwera, muone nduna zimene zija mmene zizathawire kumene kuchako, muziona zili balalabala zikuthawira zipani zina. Awonongako azasi Achakwera aja, mutu uligwa kumene kuchako. Mbuzi ya munthu Achakwera aja, samaza china chilichonse. Pamene azaziwa kunena kuti kodi khani nduna zangazi ndi mmene zinkaganizira, akuaona ngati a Moses Kunkuyu aja akazaluza iwo aja azakhala mneneri wawobe, azizayankhulira Achakwera mmene akuayankhulira lero. Awawa, awa, awa amayi awawa akumatuma apolisi awawa kuti azikamenya anthu, azitenga zikwanja, azikatchingira anthu, akuona ngati kuti Achakwerawa akachoka pamene pajapo, kuti akaluzamo, amayi amene aja, amayi Yolamu, azakhala pamene pajapo kukhala kuwabakira Achakwera. Ndifuna ndikuwuzeni, ikubwera nthawi yonena kuti wina aliyense azakhala ndi vuto lake lake, ndipo aliyense azizayanga vutolo payekha payekha. Ndiye ngati kuli zisilu zina zake zimene kunoto ndizimpanga Chakwera defend cholinga choti azindigawira ndalama zimene tikubasi, dikirani, siku likubwera, siku likubwera. Musamakhale ngati kuti simupenya kapena simumamva tikamayankhula. Tikukuwuzani kuti ziko lili ndi la Malawi, ziko li silachakwera, ziko ili silali Simplex Chithyola, ziko ili sila Moses Kunkuyu, kapena ziko lili kumaliona ngati la Michael Usi. Ziko li tikuti la Malawi, it belongs to Malawians and the time is coming. Sitikuona nkhope, nthawi ikabwera kuti kuona nkhope kunena kuti kodi zikukhala bwanji, tikazaona kuti boma likuchedwa kugwira ntchito yake, pa nthawi imeneyoyo tizapita tokha ndi kumakaumbuza ndi manja athu, chifukwa izizi ndi mbuli za anthu zimene zimatha kumaonongeratu zinthu zoti akanagwiritsa ntchito 10 years ndi kuononga chaka chimodzi, zinthu zogwiritsa ntchito kuti akanagwiritsa ntchito 15 years ndi kumaononga within 5 years, aonongeratu chine zonse. Kungokhala ngati kuti iwowa si kwawo, angochokera kwina kwake nkubwera penepa, akaunongaunonga ndi azichoka, azipita kwawo kumene anachokerako. Mbuzi za anthu zosaganiza. Koma chikhalireni ali ndi anawo, chikhalireni ndi ali ndi zizukulu zawo, azizachedwa kuti kuchokera ku Malawi. Malawi, Malawi yake imweyo amene akumuonongayo. Ndiye ndimafuna ndikuuze m'bale wanga iweyo amene umapanga point chala kuapanga Achakwera kuti apange reshuffle nduna, apange reshuffle lachiyani? We don't need any reshuffle. Asiyeni amene wawa, amene wawa. Ngati mumamva kuti ndiye makiyi awo amene amabira ndalama ndi amene sangachose nduna izizi 4 izizi izi iweyo zimene ukuzitchulazi, kuphatikizapo a Simplex Chithyola, ndi izi nduna zimene amagwiritsa ntchito pakuba kuti aziba ndalama. Nduna amagwiritsa ntchito zimene zizi ndi kumazigawirako ndalama pang'ono, zambiri zikumatenga Achakwerawo. Mafilimu onse ali mwa Achakwerawo. Ndiye wewe usamalimbane kuti apange reshuffle. Reshuffle la chani? Reshuffle lake la chani? Iweyo ngati ufuna kupanga reshuffle, ungopanga reshuffle, uchoka kumene ukhalako upite uzikakhala kwina. Reshuffle lake likhale limenelo, osakhala reshuffle losintha nduna. Achakwera sangasinthe nduna chifukwa awawawa nangati umaziwa kuti kuli makiyi awo umene amasegulira ziseko kuti aziba ndalama. Minista ake amene wawa, a Simplex Chithyola, Akawale, auchena asamukawale, kuli Achimwendo Banda, ndiye kuliso kuli nani, a Moses Kunkuyu ali pamene popo, mpaka nduna ija iyo yokhuza, nduna yokhuza ya zachitetezo, nduna yokhuza zachitetezo, mpaka so komanso nduna yoona yaucheni ya zamaphunziro. Nduna zimene zichazo ndi ziseko zimene amasegula, akati akasegula ndi kumakatapa ndalama. Awayika pamene pajapo kukhala ngati chowatchingira iwaja, chowatchingira choti chiziwatchinjiriza. Ndiye inu mukhoza kumuchosa mulonda wanu panyumba panu kusiya popanda mulonda? Mungapange zimenezo, kuchosa mulonda panyumba panu kuti pakhale popanda mulonda? Inuyo mungalole? Simungalole. Amene aja ndi azilonda amene amagwisa ntchito Achakwera. Zonse zimene zikuchitika Achakwerachi, osati munthu azidusa mbali akamayankhula iye ayi, wakuti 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 wachani. Vuto ndi Achakwerawa, khala ndi umbuli, ndiye umbuli wapwetekesatu. Kodi munthu amalumba basi ikuyenda ndi masa, amadikira iyime kaya?